Zikuoneka kuti kubungwe la Malawi First the People First kumeneko kuli kusamvana pakati pa Brother Salo komanso akuluakulu a bungweli Boni Kalindo ndi Comrade Mtanyiwa. Brother Salo akudandaula kuti Boni Kalindo komanso Mtanyiwa abwerepo poyera kuwauza Malawi chomwe awachotsera Brother Salo ku bungwe limeneli la Malawi First the People First. Kupanda kutero Brother Salo akuopseza kuti akhala akupanga za Boni Kalindo kuula zimene Boni Kalindo komanso Mtanyiwa akhala akupanga kumadyera masuku pamutu a Malawi mu dzina la Malawi First komanso the People First. Ndife zambiri pano sitikamba tiwasire bwaloli kuti a Comrade Brother Salo azilankhulira okha kuti madandaulawo ndi otani. Ndi akamaliza timati kupempheni musangochoka mutuze maganizo anu ndi comment section below pompano pa Nyasa voice box zokhudzana ndi nkhani imeneyi. Chigawo chakumadzulo nthawi ndi 10:30. Ine dzina langa ndi Brother Salo lapa msonkho limenelo, chizukulu chenicheni cha gogo apitipiyasi. Madzulo ano ndabwera kuti ndipereke nthawi maximum. Nthawi imene ndikupereka panoyi zioneka ngati ndikuyankhula za chibwana, zioneka ngati ndikuyankhula za nchetera, zioneka ngati kuti mwina mwake ndi zachamba kapena zosafunika. Ndikupangira kuti pamawa musadzapange regret kuti bola tikanakonza before chiminingo. Kuchokera kuno ku Yawo National, ine ndi Yawo boy kuchokera ku Mangochi. Ena amanditcha kuti kuswa. Indeed, I am kuswa. Ine sindimaopa kuphedwa. Ine sindimaopa kumangidwa. Ine sindimaopa kupangidwa china chilichonse pa dziko lapansi. Choncho ndikamayankhula sindimayang'ana chipani amene mumandisatira. Ineyo ndimapembedza ku Chisilamu, koma akuluakulu a Chisilamu akangopanga mistake ndimakhala ndikuwaswa. Ineyo ndimachokera ku Mangochi, ma MP akwathu kumene ndimachokera ineyo ndimawaswa. Ineyo ndimachokera ku Mangochi, mafumu akwathu achinyengo ndimawaswa. Ine sindimaopa china chilichonse, koma chimene ndimakhulupirira ndi Mulungu. Komanso ndimadziwa kuti palibe chinthu chimene chingachitike nthawi isanakwane. Choncho lero ndabwera ndi uthenga. Uthengawu muutumize direct kwa achanu wake authengawu. Lero ndi pa 23. Choncho uthenga wangawu ukupita ku Malawi First. Ku Malawi First iko ndi inenso ndine Malawi First ndi wina aliyense, koma atsogoleri amene anazipasa iwo kuti ndi atsogoleri a Boni Kalindo. Uthenga uwu ukupita direct kwa Boni Kalindo, uthenga uwu ukupita direct kwa Anthanyiwa. Anthu awiri amene wa uthenga umenewu amene muli ndi manamba awo atumizireni kaya akwana mauthenga 3 kaya 4, koma zitengera iwo kusamva uthengawu ndi kusawugwiritsa ntchito, koma sindikufuna kuti azapange regret patsogolo, chifukwa ine ndikamafuna kupanga chinthu sindimayang'ana nkhope. Right? Musanyozere uthengawu mukaumva Akalindo, musanyozere uthengawu Anthanyiwa mukaumva. Ine ndine mwana wa Chiyawo. Ine sindimaopa. Ine ndimaswa. Ndinakupasani nthawi poona kuti ndimaganiza kuti ndinu anthu amene mmakhala ndi nzeru, mmatha kuganiza. Nkhani yake ine chimene ndikufuna ndikufuna ndiwuzidwe chimene ndalakwitsa basi. Ine mukangondiwuza chimene ndalakwitsa, inu ndi ine milandu yatha. Koma nanga simukundiwuza chimene ine ndalakwa, Amalawi osadziwa chimene ine ndalakwa, wallahi ndikulumbira pamaso pa Mulungu, ine ndiye sindikhala Brother Salo.
inuyo ngakhale mukhale ndi masapota a mtundu wanji, ngakhale mukhale ndi madefenders anu ena ake ozungulira mitu amene mmadalira kumatuma kupaka chani, kaya amakusapotani kuti mmalankhula kwambiri, kaya ndinu akuti DC, kaya ndinu akuti ankhanga zaona, ine sindimayang'ana zimene zonse, koma mukundingongola. Ndiye ndikunena kuti ndikukupasani nthawi panopo ndi 10 minutes to 10. Pomafika mawa nthawi ngati yomwe ino 10 minutes to 10 kapena 10 o'clock, muuze mtundu wa Malawi, mupange audio mwauze a Malawi chimene mwandichosera ku Malawi First. Apo B, popeza mmandigwiritsa ntchito imene inuyo mmapindula kuswa ndikuyankhula ngati zosekatu, imene inuyo anthanyiwa ndi akalindo mmapindula nayo ponamiza kuti mmamenyera ufulu a Malawi. Ineyo ndikhala ndikupanga back to the sender, endi ndikulumbira pamaso pa Allah, ineyo ngati Msilamu, wallahi kasamu, nthawi imeneyo nangati ikufika ndikudutsa inuyo osauza a Malawi chimene mwandichosera, ineyo ndiyamba kupanga za inuyo. Sindikukuopsezani, koma ndikukuwuzani chilungamo. Fuka chilungamo ndi mwano. Ndikuyankhula izi chifukwa chonena kuti kumenyera ufulu ndinachita kusankha ndekha. Ndiponso ine sindinabwere ma inbox mwanu kuzakupemphani, koma mutakhala nokha ku komiti yanuko munandipeza ineyo Brother Salo kuti ndikuthandizireni kuti chiMalawi First chimene inuyo mukudyereracho chifike pamene chilipo. Munandiwonongesa ndalama zanga nkumathandiza kumachita kuti ndikuthandiza a Malawi pomwe ndikuthandiza inu kuti samemba zanu. The time is now. Time is now. Sindimabisa kulankhula. Izi ndimayankhula public. Ndalama zanga zimene ndinawononga ine kuthandiza Malawi First pochita maganiza kuti ndikuthandiza Malawi. Zimene ndinawononga ineyo sindinawonongera inu anthanyiwa ndi akalindo kuti muzikhutisa memba zanu. No. Koma ndimawonongera Malawi First. A Malawi kuti athandizike. Lelo pamene ndazindikira kuti ndimathandiza inu, ineyo nangati mufuna inu timvane auze na Malawi chimene ndalakwitsa. Nangati simukwauza ndakupasani nthawi. This is 5 minutes to 10. Mawa pomakwananso 10 o'clock, wallahi munene, koma nangati simukunena, let us fight it. Ine ndikuyamba mawa kupanga za inuyo 10 o'clock madzulo, wallahi ndikulumbira. Kumene muli akalindo kutenga muumve, mukadera zimene zondizana. Kamwe ndi ma connection otani, kaya mapanga chani, zonse zimene mapanga inu akalindo A to Z kuyambira kumapazi mpaka kumwamba. Ine wallahi ndimadziwa. Ndiponso ndikuwuzani, ndiponso ndauza a Malawi zimene mapanga inu. Komanso zimene mapanga athanyiwa ndauza a Malawi, mpaka zimene mapanga afa ndauza a Malawi. Mukadera kutengawo musadzandifunse pamawa. Koma zosakidwa kapena kuti mupanga chani china chilichonse zimenezo ndi I'm ready for an attack. Let us fight it. Ndakupasani nthawi yokwanira. Ndine Brother Salo, the Little Hours Empire. Onyozera uthenga munyozere, okhulupirira mukhulupirire, ndanena. Ndakupasani nthawi mokwanira, ndimaona ngati ndinu anthu. Koma ndazindikira kuti inu sindinu anthu. Mumafuna muzagwiritsa nzanu ntchito inu muzidemera muzidya, muziba, ife tizivutika. Ine sindingaononge ndalama zanga kuonongera inuyo pamene simugwira ntchito ya Malawi, pamene mugwira ntchito yowabera anthu. Ndiye ndikufuna ndikuwuze na Malawi kunena kuti ine nkhawa yanga ndikuyamba mawa 10 o'clock. Awawa nanga tisakauza Malawi chimene ndalakwitsa. Sindikufuna kubwera ku Malawi First. No. Sindikufuna mundibweze ku Malawi First. Mwandu ya lusomo kwana, mwandu wonongera mbiri yanga, ineyo Brother Salo. Sindinakufuneni, munandifuna nokha. Kundichosa kumene nali ineyo kundiyimbira mafoni nokha. Lelo zavuta chani kundiuza ine straight. Mwandu ya lusa, kundiwonongera mbiri, kundiwonongesa inezo ma resources anga, ndalama zanga, fuel wanga, makompyuta anga kumapanga ine makhadi kupangira inuyo. Kumakuwa ine pa zida zanga za yawo FM aponika ndatamangidwa kwena kuli konse. Kumapempha a Malawi. Kumaononga nthawi inosagona kupangira inuyo. Lelo maona kuti mundipange ngati mene munampangira sese, maona kuti mundipange ngati mene munapangira lawyer, mene munapangira ena ndi ena onse, kuti muoneka ochenjera inuyo. Ndiye tione kuti kodi apakati pa mulo omwe ndi muyawo ochenjera ndi ndani. Thank you very much.